Bonjour, c'est la grenouille au micro, celle qui farfouille devant les châteaux. Je parle de la pluie et du beau temps, en direct depuis la cour des grands. Dans tout leur domaine, ils sont les rois et les reines. Flatteur et pluie d'éloge, je suis toujours aux premières loges pour commenter dans l'allégresse les derniers potins de ses altesses. Je ne suis pas censé tout raconter sur nos chères têtes couronnées. Aussi, je compte sur votre discrétion pour ne pas le répéter à la maison. Elle pensait que c'était passager, que ça finirait bien par s'arrêter, pourvu qu'il ne dure pas toute sa vie. Le fou rire de la reine Guili-Guili. Bienvenue chez nos amis les rois et les reines. La reine Guili-Guili s'est tellement chatouillée que depuis une heure, elle est atteinte d'un fou rire permanent. Elle n'arrive plus à s'arrêter. La dernière fois, ça a duré une semaine entière. Ses Majestés, les reines Bobo et je vais. Oh, j'avais totalement oublié que je les avais invités à prendre le thé. Bonjour, mes amis. Mais quel accueil! Qu'est-ce qu'elle a? Je suis sûre que c'est de moi qu'elle se moque. Oh, mais non, voyons, vous savez bien comme elle est. Reine Guili-Guili, je vous ordonne de cesser immédiatement de rire. Je ne suis pas prête de remettre les pieds ici. Voyons, revenez, chère amie, je ne voulais pas. Vous l'avez vexée. C'est à cause de ce maudit fou rire. Je n'en peux plus. Il me fait si mal au ventre. Je voudrais bien vous aider, mais comment le faire cesser? Et c'est ainsi que je me suis retrouvée avec 39 de fièvre. Et ma bosse me faisait très mal. Oh, et je me suis alors mise à éclater en sanglots. Donnez-moi une dernière chance, s'il vous plaît. Et dans ces pays, les gens n'arrivent plus à rire. Cette maladie s'appelle la zygomatite. Hein? Mais c'est épouvantable. À chaque chatouille, ils n'ont qu'une envie, c'est de pleurer toutes les larmes de leur corps. De plus pouvoir rire. Oh, quel malheur. La malheureuse reine Guili-Guili serait-elle condamnée à rire jusqu'à ce que son ventre explose? Quelle fin atroce pour une reine si enjouée! Faites très exactement ce que je viens de vous dire. J'en ai assez! Je n'en peux vraiment plus! Votre hilarité, un grand malheur! Toutes vos plumes envolées! Comment ça envolées? Oh! Jamais plus je ne pourrai me satouiller avec mes plumes ferries. En tout cas, votre maudit fou rire semble bien s'être envolé lui aussi. Mais c'est vrai? J'ai un petit aveu à vous faire. Suivez-moi. Mes plumes adorées! J'avais demandé à votre serviteur de les déménager. Le temps que mon fou rire s'arrête. Elle a eu peur pour ses plumes. Mais entre nous, hop là,
Gilly par-ci, Gilly par-là, la pauvre reine pense qu'à ça. Qui donc osera la piéger avec du vrai poil à gratter? Longue vie au roi et aux reines, ils ont comme nous des joies de peine, mais ils ont de si beaux châteaux et aussi de gros défauts. Chantons, chantons qu'ils soient toujours comme ils sont. Mais entre nous, tous les potins, les écomondes, c'est ma tasse de.